Dinas Pariwisata wan Kebudayaan Banjarmasin menggelar Fashion Carnival Sasirangan di Outdoor Hotel Mercure Banjarmasin, Jalan A Yani Pal 2, Banjarmasin Tengah, kamarian Sabtu 9 Oktober 2021. Kegiatan Fashion Carnival Sasirangan menampilkan busana sasirangan kreasi dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat ini bertujuan untuk memperkenalkan kain sasirangan di tingkat nasional hingga internasional. Pemirsa, berikut habar lengkapnya. Dinas Pariwisata wan Kebudayaan Banjarmasin menggelar Fashion Carnival Sasirangan di Outdoor Hotel Mercure Banjarmasin, Jalan A Yani Pal 2, Banjarmasin Tengah, kamarian Sabtu 9 Oktober 2021. Fashion Carnival Sasirangan yang menampilkan busana sasirangan kreasi ini merupakan rangkaian kegiatan Banjarmasin Sasirangan Festival 2021. Kegiatan yang menerapkan protokol kesehatan yang ketat ini bertujuan untuk memperkenalkan kain sasirangan di tingkat nasional hingga internasional. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV sangat mengapresiasi kegiatan Fashion Carnival Sasirangan ini karena pesertanya kada hanya dari Banjarmasin namun dari beberapa daerah di Kalimantan Selatan. Menurut Ibnu Sina, adanya kegiatan festival maulah kain sasirangan nantinya akan lebih dikenal secara luas lantaran kain sasirangan kada hanya bisa diulah menjadi pakaian namun berbagai fashion lainnya. Kan atribut karnaval tuh berat ya. Ya. Dan dari luar juga banyak kan di sini. Mudah-mudahan paling jauh dari Tabalong ya, dari Tabalong, Banjarbaru dan sekitarnya. Ya. Memberikan kesempatan mereka selama ini kan tidak pernah tampil. Jadi anak-anak muda, termasuk juga anak-anak kita yang masih sekolah, masih kuliah, agar bisa menyalurkan bakat dan kemampuannya, sehingga sasirangan itu bisa diaplikasikan ke banyak objek. Oke. Bisa ke pakaian, bisa ke atribut karnaval, bisa ke kerajinan lain gitu, yang dikombinasikan. Sesuai dengan harapan kita, setelah lima kali melaksanakan event ini, mudah-mudahan masuk ke dalam agenda pariwisata nasional, di agenda nasional pariwisata dari Kalimantan Selatan. Saya berharap, karena ini kan rutin setiap tahun kita laksanakan, Ya. walaupun mungkin tanggalnya berubahlah beberapa pelaksanaan, Ya. tapi konsisten kita laksanakan. Ibnu Sina berharap Fashion Carnival Sasirangan yang sudah lima kali berturut-turut dilaksanakan sebagai rangkaian Banjarmasin Sasirangan Festival ini bisa masuk dalam agenda pariwisata nasional di Provinsi Kalimantan Selatan.